Nur begoni, fuawa dhoóre 2 bosór furaiye, aijja dhaktor hé zaibar hotá, fuawa injekcon diya foitto. Toi fuawa injekcon di no fare, dhaktor dó guwari gorer. Toi me dun tiya tolla fura felaiyum, tore dun tiya 7 lak tiya di ainnom, tor mare yó zodi 8 lak tiya báñgi no dom ne. Toi tore yó cúne tin sair tiya no lon no, fualla yó 10-20 házar tiya mui kintu mui fura felaiyum. Toi tiya laile tiya dim, fuawa duk sára ói giyé, 2 bosór furaiye, mor fuawa more deká laiccé na. Buijjón né? Ó zodi tui uggwá zamai loiyóre hágoi. Mui ki moijjón né, more dun tiya foicá hái loiyóre giyói, more dun tiya foicá dóngco gorí giyói, mui ki moijjón né, mui no morom, buijjón né? Allaye more basai raikké, mui uggwá fua faiyum, mor bái, tui boin, tui sairgwá fañs dóro fuain, buijjón né? Mui uggwá fua faiyum, mui bicí mehénnot goijjóm, bicí duk goijjóm, sukure gúm no dóm, mor fuawa tui more Allar uzu saiyóre, mor fuawa more deká laiccé na. Tiya foicá zaile zoggói. Buijjón né, tiya foicá mui hamai farim, mui uggwá fua faiyum, eto bosór bade mor fuawa more tui aró deká laiyó na. Buijjón né, tiya foicá toggói, tuáñra de tiya foicá more no diba de mui zanom. De mor fuawa more tuáñra deká logói. Buijjón né, eto bosór ói gelo mor fuawa more tuáñra deká logói.